Nyob zoo txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los tham me ntsis txog ntawm Celie tus tub hu nkauj uas tau tag tus sim neej es raug tua, raug neeg phem muab tua rau lub 11 hlis ntuj vas thib 17 xyoo 2019 no nrog rau nws peb tus phooj ywg. Nej txhua leej txhua tus yeej paub tias nws yog leej twg lawm, nws yog ib tug tub hu nkauj nyuam qhuav tawm tshiab tshiab tsis tau ntev no, tau ib ob xyoos no xwb. Kuv tsis paub nej zoo li cas tab sis rau li ntawm kuv mas kuv yeej tseem ntseeg tsis tau thiab lees txais tsis tau qhov xov xwm no, yeej vim yog tias nws tseem hluas dhau lawm. Nws hluas thiab nws muaj txuj ci zoo li no ces ua rau yus xav tsis txog hais tias nws lub neej yeej los kawg li no. Nws lub neej los yav tom ntej kuv xav tias nws nyuam qhuav pib tawm nkauj xwb, nws lub neej tseem yuav, qhov zoo tseem yuav tshuav ntev heev. Ua cas ib sij huam xwb nws lub neej cia li los tag li no, vim yeej pab nws tsev neeg thiab nws tu siab kawg nkaus li. Raws li qhov xov xwm hais tseg thiab yus hnov ntawd mas thaum lub 11 hli ntuj vas thib 17 xyoo 2019 thaum 7 moos tawm ntawd cov phooj ywg lawv tuaj mus saib football nyob rau ntawm lawv ib tug phooj ywg nyob hauv Fresno lub tsev. Ces lawv nyob nram qab tsib taug ces twb muaj neeg phem cia li los tom sab tsev cia li los tua lawv ces raug peb tug tuag kiag ntawm chaw, ib tug mus xiam tim tsev kho mob cawm tsis tau. Raws li saib thiab pom los mus mas zoo nkaus li qhov kev lawv tuaj tua zaum no nws tsis yog neeg xiam hlwb los yog nyob nyob tsis muaj dab tsi ua cia li lam tau los tuaj tua. Koj saib qhov zaj dab neeg no, zaj neej neeg no, koj saib zaj neej neeg no mas zoo nkaus li lawv muaj kev ntsim siab dab tsi, lawv tuaj pauj kev zaub ntsuab los yog pauj kev tuaj tua, tuaj tua lawv, txhob txwm tuaj tua lawv pauj kev ntsim siab dab tsi ntag. Raws li pom thiab hnov mas cov niam txiv thiab cov phooj ywg sawv daws tsis tau pom txhua coob tus tag nrho lawv pab ntawd los hais, tab sis mas pom li ob peb tug lawv hais mas yeej tsis muaj, lawv cov neeg no tuaj no mas lawv yeej tsis muaj, lawv tsis ua laib thiab tsis muaj kev yeeb ncuab nrog leej twg. Tab sis yus tsis paub tseeb vim yog hais tias tej zaum nws muaj los yus tsis paub. Tab sis mas raws li koj saib qhov lawv tuaj tua no mas yog tua pauj kev ntsim siab dab tsi los yog lawv chim dab tsi lawv thiaj tuaj tua na. Ces koj saib no mas nws Celie no mas nws nyuam qhuav tuaj teb chaws no thiab kuv tsis paub nej puas tau ntsib Celie, tab sis raws li kuv tus kheej no mas kuv tau nrog Celie noj ib pluag mov ua ke puag thaum nws tsis tau tawm nkauj no mas Celie yog ib tug neeg, nws hais lus tsawg tsawg xwb na, nws hais lus tsawg tsawg thiab nws, koj saib tus neeg zoo nkaus nws tsis ntxim mus txob plaub los yog tsis ntxim, nws nyiam muaj teeb meem nrog lwm leej lwm tus thiab tsis tas li ntawd los nyuam qhuav tuaj teb chaws no tsis tau ntev xwb. Kuv xav tias Celie mas tej zaum nws tsis muaj yeeb ncuab nrog lwm leej lwm tus nyob rau teb chaws no. Tab sis cov phooj ywg tuaj ntawd tuaj coob coob ces yus tsis paub tias yog tus twg, tab sis mas ib tug yog tsum muaj yeeb ncuab nrog lwm leej lwm tus, yus xav tsis txog thiab tsis paub hais tias yuav tshwm sim li ntawd. Kuv xav tias cov tub ntxhais xwm lawv yeej muaj ib lub tswv yim, lawv yeej xav li ntawd thiab, rau qhov tias koj saib qhov lawv tuaj tua no mas nws zoo ib yam li gang related shooting na, nws zoo li ntawd xwb. Nws tsis zoo ib yam tus neeg xiam hlwb es los yog crazy es cia li lam tuaj nyem phom. Zoo li ntawd no mas yuav tsum yog tias nws tuaj ib leeg. Koj saib qhov lawv tua no mas lawv zoo nkaus li lawv tua ceev ceev xwb na, tua tag nrho ces lawv khiav kiag lawm no ces txhais tau tias nws yuav tsum muaj li tsis yog tuaj ib tug los ob tug xwb, yuav tsum tuaj coob tshaj ntawd, tuaj tshaj ntawd ces ib co tua ces ib co npaj tsheb tos ces tua tag nrho nkag kiag tsheb ces khiav lawm no na, zoo nkaus li zoo li ntawd no mas. Raws li kuv xav xwb, ib tug neeg, ib tug phooj ywg nyob rau pab pawg saib football no lawv yuav tsum paub txog hais tias lawv muaj yeeb ncuab li cas li cas. Mas kuv xav tias qhov kev sib tua no mas yuav tsum yog li ntawd, yuav tsum mus raws li qhov ntawd xwb. Rau tias tsis yog li ntawd no mas yus xav tsis tawm tias yog vim li cas lawv ho tuaj tua li ntawd no na. Kawg no thov hais rau plaub tsev neeg uas plaub tug me nyuam no xiam, kuv thiab peb Hmoob thoob plaws lub ntiaj teb no nrog nej tu siab thiab khuv xim nej cov me nyuam kawg nkaus. Vam thiab cia siab hais tias leej twg paub cov yeeb ncuab no los yog cov neeg tuaj no yuav tawm los hais es yuav nrhiav kev ncaj ncees los rau nej plaub tsev neeg no sai li sai tau. Kawg no vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug.